الله وبركاته. الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sadhâjâ para seppo, para bhâlâ, para tarètan, kaum muslimin wal muslimat, jamaah masjid lakè', jamaah masjid binè', hadirin wal hadirat, mustami'in wal mustami'at, sè malar moghâ sadhâjâna sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala barokana i'tikaf neng è dhâlemma Allah, sakalowara dhâri masjid ka'dinto, sadhâjâ dhusa èsapora sareng ajunan Allah, sadhâjâ kasala'an èsapora sareng ajunan Allah, sadhâjâna kasossa'an èghântè kalabân kabhunga'an, sadhâjâna hajat ètakanè, sadhâjâna hajat dhunnya, panglangkong hajat akhèrat, tor malar moghâ sakalowara dhâri masjid ka'dinto, sadhâjâna èsalamettaghi dhâri bala, musibah, ghudhâ'ân, cobâ'ân, salamettaghi dhâri sèhèr, salamettaghi dhâri sadhâjâ kajhubâ'ân neng è alam dhunnya, kong-langkong kajhubâ'ân bâgi alam akhèrat, salamet dhâri sèksa kobhur, èpajembhâr kobhurrâ, èpatèra' kobhurrâ, tinggal omor ghu-lagghu dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Abhâkta kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal amin. Allahumma wa ya mujibas sa'ilin. Para tarètan, alhamdulillah, è malem mangkèn dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ghi' èparèngè kasempadhân sareng ajunan Allah untuk bisa menghadiri pangajiân rutinan malem Kemmis ka'dinto. Malar moghâ pangajiân sè ampon èlakonè sadhâjâna èparèngè makbul otabâ ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan sè padâ molja, parlo èkonèngè hudur majlisil ilmi, hadir dâ' pangajiân ka'dinto, sakalipun sakejjhâ' bâktona, ka'dinto ghânjhârânna lebbi rajâ daripada abhâjâng 1000 raka'at ka Ghustè Allah Subhanahu. Dhâddhi, abhâjâng 1000 raka'at, bânnè 10 raka'at, bânnè 100, 1000. Mon bâdâ orèng abhâjâng 1000 raka'at, èbhânḍhing sareng orèng hadir pangajiân, tekka sakejjhâ'. Asalkan hadir ghellâ' ikhlas. Kala, kala, kala. Allahumma shalli ala Muhammad. Èbhânḍhing orèng abhâjâng 1000 raka'at, ghânjhârânna ghi' bânnya'an orèng sè hadir pangajiân. Subhanallah. Nèka hadir pangajiân ka'dinto sampè' èdhâbuwâghi sareng Al-Imam Ka'ab Al-Ahbar. Beliau adhâbu, "Lau bada linnas, lau anna thawaba majalisil ilmi bada linnas," seandainya ghânjhârânna pangajiân ètampa'aghi ka manossa, "Laqtatalu," maka nescaya manossa ghellâ' abu'-rebbu' kaangghuy atèn-patèn, kaangghuy terro hadirra dâ' ka pangajiân. "Hatta yatruka kulla dhi imaratin imaratah, wa kulla dhi suqin suqah." Seandainya èpangatèla ghânjhârânna pangajiân dâri rajâna sampè' orèng ka'dinto adina'aghi tokon, adina'aghi roman, adina'aghi sadhâjâ dâri terro hadir pangajiân, seandainya ngatèla ghânjhârân sè èkaollè bagi orèng sè hadir. Nèka ghân hadirra saos. Ghân hadirra ghi' ta' mèrengngaghi pangajiân, ghân hadirra, ghân rabuna. Kadhi napa ta' tertarik ka ghânjhârânna pangajiân? Sampè' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man kharaja liyata'allamal ilma," sapa-sapa orèng sè hadir pangajiân kalowar dâri roman, kèng terro hadir pangajiân, "ghafarallahu dzunubahu qabla an yakhtuwa." Sabellum nyeddhâ' ka sandhâlla, èsapora kadâ' dhusana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersè dâri dhusa. Ghi' ta' hadir, ghi' ta' mèrengngaghi pangajiân, ghân niyat dâri roman kalowar. Ampon la èsapora dhusana sabellum nyeddhâ' ka sandhâlla, èsapora kadâ' dhusana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana Al-Imam Ibn Ruslan nyebbhuttaghi dâlem kètabbhâ Safwatuz Zubad, "Wal ilmu asna sa'iril a'mali wa huwa dalilul khairi wal ifdhali." Tadâ' ibadah sè lebbi rajâ daripada hadir pangajiân. Dâri rajâna ghânjhârân pangajiân. "Wal ilmu asna sa'iril a'mali." Ibadah sè palèng afdhal èngghi ka'dinto nyarè atau hadir pangajiân. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Man dakhala masajidana hadza," sapa-sapa sè maso' ka masjid, "liyata'allamal ilma," koron tanto ngarè pangajiân, hadir pangajiân, "kana ka ajril mujahidi fi sabilillah." Orèng jârèya èbitong bânnè ghun èsapora dhusana sampè' padâ bân orèng aperrang è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aperrang, padâ bân aperrang fi sabilillah. Padâ bân matè'èn rèng kafir. Masya Allah. Ghun hadir panèka, tarètan. Maso' masjid kèng terro hadirra pangajiân. Mangkana ngèrèng nyo'on dâ' Ghustè Allah, sekalipun bânnya' cobâ, sekalipun bânnya' musibah, malar moghâ ka'dinto pangajiân ta' dhâddhi sabâb untuk musibah ka'dinto ta' dhâddhi sabâb dhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa ponapa nyamana terhindar otabâ lang-ngalangè dâ' ka hadir pangajiân ka'dinto, malar moghâ terros parèng istiqomah sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor malar moghâ terros èparèngè jhekjhek, èparèngè terros semangat è dâlem hadir ka tempat-tempat sè bhâghus, sè ghân dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èpabhâghus atèna sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Ya mujibas sa'ilin. Nah, napa polè samangkèn ka'dinto ghi' parappa'na bâdâ neng è bulân sè molja. Èngghi ta' èngghi? Ghi' è dâlem bulân rajâ. Ka'dinto bulân rajâ, bulân termasuk empa' bulân sè èmolja'aghi bân Allah. Maka al-amalu fihinna yudha'af, èpatèkel ibadah neng è bulân. Dhâddhi hadir pangajiân è bulân mangkèn ta' padâ ghânjhârânna sareng è bulân laènna, èpatèkel sampè' 700 tèkellan. Asadhâka sakalèyan è bulân mangkèn, ta' padâ ghânjhârânna. Lebbi rajâ'ân èpatèkel ghânjhârânna bân Allah, karna teppa'na bâdâ è bulân sè. Jamaah ka masjid è bulân mangkèn, ghânjhârânna ta' padâ sareng jamaah neng è sabellun bulân mangkèn. Karna bulân mangkèn tamaso' bulân sè molja, tor èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu. Bâdâ empa' bulân, nèka ampon èsebbhuttaghi sareng dhân kaulâ. Bulân ponapa sè molja lastarèn Ramadan? Pertama, bulân Dzulqa'dah. Otabâ can rèng Madhurâ bulân Takèpè'. Dâ' ka'dinto bulân molja Takèpè' panèka, bulân Dzulqa'dah. Nomor dua, bulân Dzulhijjah, bulân mangkèn. Ka'dinto bulân molja. Nomor tello', bulân Muharram. Bulân dâteng, ya. Dhâddhi ghi' karè sabulân aghi', bulân dâteng, bulân Sora, can rèng Madhurâ. Ka'dinto bulân molja. Pas sè terakhir, sè empa', sè nomor empa', bulân Rejjeb. Maka orèng sè ibadah è empa' bulân panèka ta' padâ ghânjhârânna sareng ibadah laènna, èpatèkel ghânjhârânna sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atasbih, adzikir, subhanallah. Sakalèyan è bulân mangkèn, ka'dinto èpatèkel ghânjhârânna. Bânnè èberri' 10 ghânjhârân, èpatèkel sampè' 700 ghânjhârân, malar moghâ dhân sang ajunan ghi' èparèngè istiqomah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Para tarètan sè padâ molja, neng è malem mangkèn, dhân kaulâ alanjuttaghina sakonè' tentang masalah sè berhubungan kalabân solat Jumat. Khusus orèng-orèng sè dhâddhi imam otabâ sè dhâddhi khotib. Nèka sunnat kadhi napa mon dhâddhi imam bân dhâddhi khotib? Sè partama, ka'dinto orèng sè dhâddhi imam otabâ sè dhâddhi khotib sunnat dâteng dhi-budhi. Dhâddhi, mon dhâddhi imam sampèyan, jhâ' dâteng dâ'-adâ', dâteng dhi-budhi, karna nèka hokomma. Sabhâligghâ sareng makmum. Lah, mon makmum nèka lakaran sunnat dâ'-adâ'. Bahkan bâdâ sèttong hadis nyebbhuttaghi, makmum, mon sè dhâddhi makmum è bâkto solat Jumat, sunnat dâteng dâ'-adâ', èberri' ghânjhârân bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap tèngka'anna padâ bân ibadah sataon ka Ghustè Allah, asalkan dâteng dâ'-adâ'. Dhâddhi, tèngka'anna dâri romana saponapa tèngka'an. Misalkan dâri romana ka masjid 100 tèngka'an. Setiap tèngka'an, asalkan dâteng dâ'-adâ' ka masjid, per tèngka'an èberri' ghânjhârân ibadah sataon. Alhamdulillah. Luar biasa. Mangkana nèka, mon bânnè imam, sunnat dâteng dâ'-adâ'. Kèng mon imam otabâ tokang khotib, tokang khotbah, anèka sunnat dhi-budhi. Nomer dua, è bâkto imam dâteng ka'dinto dhuli amolaè dâ' ka khotbana. Dhâddhi, khotbah ka'dinto sunnat dhuli èmolaè. Dhâddhi, bânnè abit marèn adzan ghi' sibuk imamma, sunnat langsung èmolaè daripada khotbah. Anapa? Karna khotbah ka'dinto ta' bhâghus lebbi lanjhâng daripada sholatta. Sholatta sakejjhâ', khotbah no abit, nèka ta' bhâghus. Sè bhâghus kadhi napa? Khotbah sareng sholat panèka dâ'-padâ'â. Nèka. Otabâ lebbi abitan bhâjângnga. Nèka lebbi bhâghusân daripada khotbah lanjhângan. Allahumma shalli ala Muhammad. Kemudian para tarètan, èkaandi' imam jhughân, sunnat imam otabâ khotib ka'dinto negghu' dâ' ka dhungket sè kacèr. Dhâddhi sè kacèr, tanang sè kacèr negghu' ka dhungket. Otabâ mon lambâ' panèka negghu' peddhâng. Mon mangkèn mon negghu' peddhâng buru kabbhi dhâggi' orèng. Nah, dhâddhi mon mangkèn nèka negghu' dhungket. Nah, negghu' napa nyamana? Negghu' kaju panèka. Nah, kassa bânnè untuk mentong, kassa bânnè, kassa lakaran sunnat. Sunnat èbâgi tokang khotbah. Ètegghu', bânnè èsabâ'. Ghâlânon sabâgiyân tokang khotbah, è bâkto manjheng panèka pas èsabâ'. Pas ghun-ghun sibuk bân bukun. Bhunten, sunnat ètegghu' panèka. Sè kacèr negghu' ka dhungkeddhâ, sè kanan ka'dinto negghu' ka pèngghir kananna mimbar. Dhâddhi, kapan bâdâ pèngghir mimbar, bun kanan. Nèka sunnat hokomma tatkala akhotbah. Kemudian, para tarètan, sunnat jhughân kaangghuy tokang khotbah ta' osa, napa nyamana, ngangka' tanang, ka'dinto ta' osa. Dhâddhi, è bâkto khotbah bhidhâ sareng acaramah. Mon acaramah ta' pa-napa makè ngangka' tanang. Kèng mon khotbah ta' osa, padâ ghi' saka'dinto ta' osa, ta' sunnat. Lakaran tokang khotbah, sunnat ka'dinto fokus dâ' ka napa nyamana, negghu' tanang sè kiri ka dhungkeddhâ, tanang sè kanan ka mimbar. Dhâddhi ta' osa ghi' nuding-nuding saka'dinto, ta' osa. Ka'dinto ta' sunnat. Paham ènggi? Kemudian jhughân è bâkto lastarèna khotbah, tokang khotbah ka'dinto dhuli ceppet-ceppet untuk asholat, dhuli toron dâri mimbar nèka sunnat. Mangkana nèka è bâkto lastarè, tokang adzan ka'dinto dhuli qomat sè lebbi bhâghus. Dhâddhi mon la napana dhi-budhina ka'issa', "La dzikrullahi a'azzu wa ajallu akbar." La mon la dâpa' akbar, dhuli tokang napa nyamana, tokang adzan nèka dhuli qomat sopajâ dhuli alaksana'aghi sholat Jum'at. Itu jhughân sunnat èkaandi' orèng sè tokang khotbah. Kemudian para tarètan, sè terakhir, èkaandi' tokang khotbah ka'dinto è bâkto ngimamna surat sè èbâca tatkala sholat Jum'at, ka'dinto rakaat pertama surat Jum'at, rakaat kedua surat Munafikun, Al-Munafikun. Nèka mon bisa, tapè lanjhâng menè. Mon ta' bisa, nèka èghântè. Rakaat pertama sholat Jum'at maos surat Al-A'la, Sabbihisma Rabbikal A'la. Rakaat kedua maos surat Al-Ghasyiyah, Hal ataka haditsul. Nèka sunnat. Dhâddhi, ghântèn Jum'at sareng Munafikun èghântè kalabân Al-A'la sareng Al-Ghasyiyah. Lakaran khusus sholat Jum'at, soratta panèka sè sunnat, lakaran èpalanjhâng soratta sholat Jum'at. Nah, ka'dinto kasunnatan èkaandi' tokang khotbah otabâ imam sholat Jum'at. Kemudian, para tarètan, samangkèn maso' dâ' ka orèng sè èangghep sholat Jum'at panèka bilâ nyapo' sèttong raka'at. Dhâddhi, mon nyapo' sèttong raka'at, nèka berarti nyapo' sholat Jum'at. Kèng mon ghi' ta' nyapo' sèttong raka'at, nèka berarti ta' èangghep Jum'at, berarti kodhu asholat dhuhur. Niyatta pagghun niyat Jum'at, kèng mon ta' nyapo' saraka'at, ka'dinto ghântè, langsung abhâjâng dhuhur empa' raka'at. Dhâddhi niyat Jum'at tapè empa' raka'at. Anapa? Karna ta' nyapo' saraka'at. Dhâddhi conto nèka, conto, abhâjâng, imam abhâjâng ollè saraka'at. Raka'at kedua ongghâ, nèka makmum ghi' bhuru dâteng, imam la raka'at kedua. Kemudian ka'dinto makmum panèka ghi' ta' takbir, ghi' ta' noro'. Sampè' imam ka'dinto ruku', ruku' raka'at kedua, ghi' ta' pagghun ghi' ta' noro'. La, dhing la ta' nyapo' ruku' nomer 2, pas makmum panèka dâteng, maka nèka nyaman ta' nyapo' Jum'adhân, berarti abhâjâng empa' raka'at. Dhâddhi bâtes akhèrra ruku' raka'at mon ta' nyapo' ruku' raka'at kedua, berarti panèka orèng abhâjâng empa' raka'at. Kèng mon ghi' nyapo'a ruku' raka'at kedua, berarti panèka ghi' bisa. Karena ghi' nyapo' saraka'at. Paham ènggi? Otabâ saka'dinto, bâdâ orèng dâteng nèka sholat Jumat la marè. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Kèng makmum sè è budi, bâdâ sè manjheng ghi'. Ghi' nambâ saraka'at, bâdâ sè ta' nyapo', nyamana masbuk. Paham ènggi? Nèka makmum sè è budi masbuk, nambâ saraka'at. Pas sampèyan dâteng, berarti sampèyan ghi' nyapo' sèttong raka'at, abhâreng masbuk ghi' bhuru. Sampèyan ghi' nyapo' berarti, ghi' nyapo' sholat. Dhâddhi, baik nyapo' saraka'at ka'dinto, raka'at imam otabâ sèttong raka'at masbuk, sampèyan amakmum ka masbuk. Amakmum ka makmum kèya. Paham napa bhunten? Dhâddhi, intina napa? Selama panèka orèng panèka dâteng bân nyapo' saraka'at sholat Jum'adda, berarti orèng ka'dinto ghi' èangghep nyapo' sholat Jum'at. Kèng mon la ta' dâpa' saraka'at, berarti panèka orèng aniyat abhâjâng Jum'at, "Usolli fardhal Jum'ah." Tapè dhâggi' nambâ empa' raka'at. Nambâ empa' raka'at. Karena ampon ta' mèlo saraka'atta imam otabâ saraka'atta makmum masbuk. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalli ala Nabi Muhammad. Ka'dinto, è dâlem kitab Zubad èsebbhuttaghi, "Wa jum'atun yudrikuha bi rak'atin." Sholat Jum'at panèka èangghep nyapo' mon nyapo' saraka'at. Dhâddhi ta' kodhu nyapo' duwâ' raka'at, bhunten. Èngghi, tekka' saraka'at nèka èangghep nyapo'. Kèng coma bhidhâ, tarètan, sareng orèng sè dâteng dâ'-adâ' ghellâ' sè nyapo' khotbah, laèn ka'issa. Dhâddhi kassa' tao, mon ghun nyapo' saraka'at, sè pentèng nyapo' Jum'at, èngghi laèn. Paham èngghi? Oh, bânnè pas sè pentèng nyapo' Jum'at, nèka nyamana ngèntèngngaghi ka Jum'adhân nèka. Nah, mangkèn dân kaulâ nyebbhuttaghi hokomma orèng sè sibuk è bâkto arè Jum'at, ghi' sibuk, sibuk alako, sibuk bân è romana ta' onèng lèkèr sibuk. Kadhi napa hokomma orèng sibuk è bâkto sholat, è bâkto arè Jum'at? Hokomma bâdâ duwâ'. Sè partama, orèng ka'dinto èjhelling adzanna. Dhâddhi, adzan Jum'at ka'dinto kan bâdâ du kalè. Ta' ghi, tè? Mon marèn adzan partama, nèka adzan partama molaè mon. Tapè orèng ghi' sibuk è lowar. Sibuk ghi' napa nyamana, ghi' ta' lem dâteng ka masjid. Ghi' mandiyâ, ghi' dâ' nèka, padahal adzan partama molaè. Maka orèng ka'dinto sè ghi' ta' dâteng ka masjid, hokomma makro. Èkabâji'in bân Allah, mon ghi' ta' lem dâpa' ka masjid. Mon la ampon adzan partama èmolaè, makro. Nomer duwâ', mon orèng ka'dinto ampon la adzan kaduwâ' amolaè, adzan partama ta' lem dâteng. Adzan kaduwâ', ghi' ta' lem dâteng kèya, ghi' sibuk è lowar, ghi' ta' dâteng è masjid. Maka orèng ka'dinto hokomma haram, dhusa. Jual beli, dhusa jual bellin, ollè dhusa. Orèng ka'dinto sibuk, napa sibuk, napa è lowar? Misalkan, sibuk kalabân orèng ka'dinto èngan ghi' buru jual beli. Hatta misalkan sibuk ibadah. Apa polè sibuk jual beli? Ibadah, è romana ghi' sibuk abhâjâng duha misalkan. Abhâjâng duha. Ghi' ta' lem dâpa' ka masjid. Mon la marè adzan kaduwâ', nèka hokomma haram. Bhâjângnga ollè dhusa karna ghi' ta' dâpa' ka masjid. Nah, nèka ka masjid pakadâ', bânnè ibadah sè laèn. Iyâ, ibadah èlakonè è masjid. Sibuk maca Qur'an misalkan, oh, ghi' ta' marè, ghi' ta' hatam Qur'anna. Èpamarè sampè' adzan kaduwâ' ghi' ta' lem marè. Dhusa, makè maca Qur'an èangghep dhusa, èghumè haram karna ampon adzan kaduwâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, sè palèng terakhir, hokomma orèng aparjhâlânan è arè. Nèka bânnya' orèng alân-jhâlân è arè Jum'at. Kadhi napa hokomma? Maka orèng sè mangkat è arè Jum'at parjhâlânan, lak-kolaghân misalkan, entar ka Sorbhâjâ è bâkto arè Jum'at. Hokomma ka'dinto ollè salama è parjhâlânan yakin abâ'na bisa abhâjâng Jum'at è tengnga, è lorong. Kèng mon abâ'na parjhâlânan sakèran ta' nyapo' ka Jum'at, makè è lorong ta' nyapo', haram. Ta' ollè ajhâlânan kalowar è arè Jum'at. Dhâddhi, hokomma ollè ajhâlân è arè Jum'at nèka ollè. Bânnè pas ta' ollè, ollè. Asalkan dhâggi' sampèyan nèka yakin è parjhâlânan ko' bisa Jum'at, misalkan è Sampang bisa Jum'at neng è napa nyaman, è Nyiburan. Mon ya yakin sampèyan nyapo' Jum'at tekka' è lorong, hokomma ollè. Kèng mon ta' yakin sampèyan ajum'at è lorong, ta' ollè kalowar è bâkto arè Jum'at. Kèrana nèka saos untuk sebagian napa nyamana sè berhubungan kalabân arè Jum'at bân sholat Jum'at. Intina, orèng ka'dinto sè bhâghus, khusus orèng lakè', ka'dinto dhuli aghâtèyaghi dâ' ka Jum'at. Karna èdhâbuwaghi, sapa-sapa sè aghâtèyaghi arè Jum'at, aghâtèyaghi sholat Jum'at, bi' Ghustè Allah rejekkèna jhughân èghâtèyaghi, èpalancar, èpasalamet, bân èpatekka hajhât. Nèka orèng sè amentengngaghi arè Jum'at. Bhidhâ sareng orèng sè ngèntengngaghi. Orèng mon ngèntengngaghi Jum'adhân, nèka jhughân èentengngaghi rejekkèna bân Allah, èentengngaghi urusanna, èpamalarat bân èpamalarat hajhâddhâ, gara-gara ta' ngormat arè sè molja, èngghi ka'dinto arè Jum'at. Kèrana nèka saos sè bisa èatorraghi. Selanjutnya, dhân kaulâ aberri' kasempadhân dâ' tan-tarètan untuk atanya sè berhubungan kalabân sholat Jum'at otabâ sè berhubungan kalabân ibadah sè laèn, ngèrèng bisa tanya'aghi sebelum dhân kaulâ ajâwâb pertanyaan sè bâdâ neng è buku ka'dinto. Ngèrèng. Ngèrèng. Manabi abhâjâng ka masjid ajhâlân, satengka'an ghânjhârânna padâ ibadah sataon. Tapè kadhi napa mon ka masjid naè' kendaraan? Naè' kendaraan iki. Napa ghânjhârânna padâ, dhâ' nèka? Napa ghânjhârânna padâ? Iki. Para tarètan sè padâ molja, "Al-ajru bi qadri ta'abi," dhâbuna Kanjeng Nabi, ghânjhârân ka'dinto tergantung lessona ibadah. Mon lesso ibadah, nèka laèn ghânjhârânna, lebbi rajâ ghânjhârânna daripada orèng sè ta' lesso. Conto nèka, ka masjid dâlem kabâdâ'ân ojhân santa'. Otabâ ka masjid dâlem kabâdâ'ân panas luar biasa, kèng pagghun ka masjid, makè nas-panas, mangkat. Nèka ghânjhârânna lebbi rajâ karna lebbi berrâ' ibadah. Èngghi ta' èngghi? Èbhândhing dâteng teppa' nong-naong, wah, santai-santai ka masjid, tadâ' halangan, tadâ' sè èkaberrâ'. Nèka ghânjhârânna berrâ', napa rajâ'ân orèng sè ibadah dâlem kabâdâ'ân masyaqqah, berrâ'. Makè ojhân, ajung-pajung. Nèka justru lebbi rajâ ghânjhârânna. Paham èngghi? Tepa'an sompek, tepa'an andi' musibah, kèng pagghun mangkat ka pangajiân. Nèka lebbi rajâ daripada orèng sè ta' andi' kasompegan mangkat ka masjid, mangkat pangajiân. Justru samakin berrâ' ibadah, samakin rajâ ghânjhârânna mongghu dâ' Ghustè Allah Subhanahu. Makè la bânnya' otang, pagghun. Aslina sompek, pèkkèran ta' bhung-sambhung. Kèng la pola istiqomah ka masjid, pagghun mangkat nèka justru lebbi rajâ ghânjhârânna, karna sampèyan teppa'an malarat, teppa'an sompek, teppa'an andi' musibah. Mangkana samakin lesso ibadah, samakin rajâ ghânjhârânna. La mangkèn abâli ka sè ghellâ'. Ka masjid ngangghuy sepeda, otabâ ka masjid ajhâlân soko. Lessowan sè kamma kèra-kèra? Nah? Bisa ènilai dhibi'. Berarti ajhâlân soko lebbi rajâ ghânjhârânna. Kecuali, bâdâ kecuali panèka. Kecuali orèngnga ta' mampu ajhâlân soko. Oh, ajhâlân soko engko', Pak. Jhâu ghâllu masjid dhâggi', Pak. Ta' nottot misalkan, otabâ Lesso engko' ka masjid ta' mampu sè ajhâlân. Nèka laèn polè. Nèka ghânjhârânna, nèka ghun-pagghun karna bânnè kèng nyarè ghâmpang, kèng untuk hajat kebutuhan. Kèng mon ta' bhuto, adâ' lakon ka masjid sepèdaan, rèng. Ma' nyaman ghâllu nèka. Iyâ. Jhâ' sokon ghi' sehat, ghi' normal, èngghi ta' napa daripada ta' ka masjid, èngghi ta' èngghi? Kèng coma ajhelling ghânjhârânna rajâ'ân orèng sè berrâ'. Napa nyamana? Kalakowanna berrâ' daripada sè ghâmpang kalakowanna. Kecuali hajat, sakalèyan aghi', kecuali untuk kebutuhan jhâu masjid misalkan, laèn polè. Ya, kèng mon masjid iyâ adâ' nèlong, ghi' asepèdaan. Nah, nèka nyaman. Masya Allah, ta' songkan, ta' adâ' napa. Èngghi ta' pa-napa, kèng coma lebbi saèan ajhâlân. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ polè, binè'an pola. Ya, bâca'aghi. Tanya'aghi binè'an. Ayo. Aku mic. Baca. Jadi bâbâ kadhibi'. Nah. Nèka jawaban sakejjhâ' sebelum, ayo tulis. Apa? Tulis, baca. Saya kan sholat maid sendirian di rumah. Hah? Loncat ya, loncat. Ta' kènè' baca, cèpon. Apa hukumnya wanita memakai surban? Hukumnya wanita memakai surban. Surbanan. Nah, orèng lakè' nèka biyasana asurbanan. Mon binè' asurbanan kadhi napa? Hokomma èjhelling niyaddhâ. Mon niyat asurbanan kèng ro'-noro' rèng lakè', haram. Dhusa, karna kalambhina rèng lakè' ta' ollè èangghuy rèng, saka'ènto jhughân kalambhina rèng binè' ta' ollè èangghuy rèng lakè'. Dhâbuna Kanjeng Nabi dâlem hadisnya, "La'anallah al-mutashabbihin minar rijal bin nisa wal mutashabbihat minan nisa bir rijal." Èlaknat bân Allah orèng-orèng sè rèng lakè' tapè aghâjâ binè', kalambhina binè', anona ghâjâ binè'. Saka'ènto jhughân rèng binè' aghâjâ ngangghuy ghâjâna rèng lakè'. Nèka èlaknat bân Allah. Padâ sareng rèng binè' adzan. Napa hokomma rèng binè' adzan? Adzan andi'na rèng binè' adzan, mon niyaddhâ kèng ro'-noro' rèng lakè', dhusa adzanna. Karna rèng binè' ta' ollè adzan. Rèng binè', sè adzan panèka rèng, dhâddhi mon asurbanan misalkan, marè padâ rèng lakè', kè' malakè' aja' Madhurâna. Hokomma haram, bahkan èlaknat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ padâ salamet sadhâjâ. Amin ya rabbal. Mangkèn nèka bânnya', tè, orèng lakè' nè mabinè' bânnya'. Ngangghuy tèng-antèngan, ya. Antèng nèka andi'na lakè' napa binè' lakè'? Binè', ini kok antèngan. Masya Allah. Nèka. Kadhâng sowarana èpamas-malemmas panèka. Nèka ampon ta' ollè ngan panèka. Malar moghâ padâ èjâgâ sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Kèrana nèka saos karna ampon adzan. Malar moghâ pangajiân ka'dinto abhâkta manfaat barokah. Malar moghâ sadhâjâ kaulâ sareng ajunan sadhâjâ selalu èlindhungè bân Allah, selalu èhidayah dâri ajunan Allah, èpasalamet è dhunnya sampè' kantos dâ' ka akhèrat. Amin. Bisirril Fatihah.